Halaman 137, firman simak. Katuléh nyang peunteng-peunteng mantong, bék mandum katuléh. Nyang hana jareueng meurumpok mantong tuléh. Bék wée pih tuléh dan. Wée sabe-sabe meurumpok siuroe 1000 goe. Wée ata jih dan hana payah tuléh lé. Wa huwa, dan bermula dianya syarat, lughatan, pada bahasa. Lughatan secara bahasa Arab maksud jih. Alamatu, itu tanda. Tapi itu hana pembahasan, nyang hana peureulée tajelaskan masalah nyan. Nyang peureulée wa syar'an, dan pada syarak. Artinya bak istilah agama, istilah syarak. Nyang geukheun syarat adalah ma tatawaqqafu. Barang yang menjadi sebab. Tawaqqafu nyan butuh makna droe. Barang yang menjadi sebab sihatu, tapi eunteuk sebab na musabab eunteuk lom. Jeuet kaboh makna butuh, jeuet kaboh makna menjadi sebab, tapi muphom surah. Barang yang butuh sihatu oleh sah. Teukeukheun oleh keu fa'il, sihatu keu fa'il daripada tatawaqqafu. Tatawaqqafu fi'il mudhari' nyang keupeuet. Bék gadoh peugah haba, Jakir. Ka. Sah seumbahyang alaihi di ateueh nya syarat. Alaihi nyan ma. Alaihi hi damir iwoe bak ma. Ma nyan asoe jih syarat putra ma syarat. Ma nyan barang makna dasar jih. Ka, ka? Ha, meunan. Ma nyan barang arti jih. Tetapi barang nyan na geumaksud. Putra nyang dimaksud barang inan. Barang nyan salat, syarat. Deuh bak teumpat laén nyang dimaksud barang adalah hukum. Bak teumpat laén nyang dimaksud barang adalah seumbahyang, macam-macam lah. Kok jih nyan macam-macam tentang istilah pemahaman daripada ma. Ma nyan isim mausul. Ha, meunan ka ka? Ha, alhamdulillah, cek bah jroh ka. Walaisa, dan tidak ada ianya syarat, juz'un, itu juzuk, minha, daripadanya sembahyang, hai wa bak salat. Jadi syarat nyoe kon bagian sembahyang. Meunyoe talumpoe ureuëng nyang sama 10 goe peue tanda na sesuatu ngon ureuëng nyan. Sesuatu nyan tameudoa beugét. Ha, biasa hubungan gét. Alhamdulillah. Ha? Ka beureh. Jadi nyang geukheun syarat adalah sesuatu yang harus na dalam saboh ibadat. Tetapi ijih bukan diri ibadat, artinya hana iduek lam ibadat nyan, beuna sigohlom taibadat. Toh contoh syarat sah sembahyang beutatôb aurat. Nyan tatôb aurat nyan beuka awai talaksanakan sigohlom taseumbahyang. Bék takheun Allahu Akbar ilée baru tapakée luweue. Baru pakée jakrong. Nyan kheun syarat, yaitu sesuatu yang menjadi sebab sah talakukan ibadat sembahyang, tetapi sesuatunya iduek i luwa sembahyang. Sigohlom sembahyang beukana makna jih. Jadi muphom jih sigohlom sembahyang beukana ata nyan. Ka muphom tadi? Pak jadi ka muphom. Sigohlom sembahyang beukana ata nyan. Meunyoe sesuatu yang menjadi sebab sah sembahyang dan ata nyan na i dalam sembahyang geukheun rukon. Contoh jih sujud. Sujud menjadi patokan sah sembahyang. Meuhana tasujud han sah sembahyang. Ka kan? Tetapi sujud nyan iduek lam sembahyang, maka jeuet keu rukon. Nyoe beda ngon syarat. Syarat ngon rukon bak segi butuh atau wajéb sama, yaitu wajéb beuna bak ibadat. Syarat beuna bak sembahyang, rukon beuna lam sembahyang. Meunyoe hana rukon han sah sembahyang, meuhana syarat pih han sah. Akan tetapi, iduek jih laén makna jih, meunyoe dalam peue takheun, syarat nyan sigohlom taseumbahyang beukana dan sampai habéh seumbahyang beumeutang na. Contoh, tanyoe meunutôp aurat, sigohlom taseumbahyang beumeunutôp aurat, dalam seumbahyang beumeunutôp aurat, sampai tanyoe lheueh tasaleuem beumeutang beumeunutôp aurat. Meunyoe teubuka dalam saboh teumpat bisa bateue seumbahyang. Nyan ban. Nyan beda syarat ngon rukon. Rukon iduek dalam seumbahyang beuh. Rukon 13 boh lam seumayang na. Dari Allahu Akbar, baca Fatihah, rukuk, iktidal, sujud nyan keuh rukon. Syarat i luwa. Tabeuet bak pek, sah tabeuet sah sit, tapi beuna tabeuet sabe, beuna teumanyong. Ha, meunan. Ka? Insya Allah bereh Abu Fajar, bereh, alhamdulillah, semoga berkah beuh. Kemudian wa kharaja bihadzal qaidi, dan keluar dengan ini kait. Dia buka keluar dengan ini kait, hana rôh dalam penjelasan di likot bunoe. Ya, meunan. Wa kharaja, dan keluar dengan ini kait, ar-ruknu, oleh rukun. Rukun jih beuna sit untuk sah seumayang, tetapi ijih juzuk daripada seumayang, iduek lam seumayang makna jih. Rukun seumayang nyan adalah iduek lam seumayang, maka hana saban ngon syarat. Ya, meunan ka? Kharaja bihadza, dengan ini kaidi kait, ruknu, oleh rukun. Nyan ruknu nyan keu khaba, keu fa'il daripada kharaja. Kharaja fi'il madhi, fi'il madhi pertama. Ruknu keu fa'il jih. Maka fa'il adalah saban ngon fi'il, yaitu nyan tazkir, maka fa'il jih ruknu tazkir sit. Fa innahu, maka bahsungguhnya rukun, juz'un, itu juzuk, minas shalah, daripada salat. Ka meunan. Ka titik inan. Inoe ka asyartul awalu, ka geupleuh penjelasan tentang syarat pertama. Ya, meunan. Alhamdulillah nyang ka hadir jroh. Syarat pertama. Soe gét kada puasa ilée, peue puasa sunat Syawal. Beumeusigoe aju, kana jeuet gabong antara kada dengan puasa sunat. Nyang peugah hana jeuet gabong, hana habéh geubaca, karena lam kitab meutuléh dua boh. Sebagai ulama geupeugah hana jeuet gabong, teuntée saja meunyoe peureulée le pahala, tapisah-pisah. Cuman meunyoe peureulée beubagah, tagabong aju, man pahala jih leubeh niet, artinya leubeh le pahala tapisah, yaitu antara puasa Syawal, puasa sunat dengan puasa qada tapisah, leubeh le pahala. Artinya dua goe tapuasa, tapi nyoe tapuasa sigoe, qada dan sunat, sah cit dan meurumpok pahala nyang bandua tapi ubeut. Ha, meunan. Ha, ka Ikramullah. Ha. Ubeut. Rhah muka. Ha, bagah ini luwa ju. Jadi rukun juzuk daripada nyang solat. Asyartul awalu, ya ka, syartul awalu, bermula syarat yang pertama. Maka takheun awalu, karena al-awalu nyoe rhot keu sifeut. I'rab jih keu sifeut. Geusifeut keupada asyartu. Huköm sifeut jiikot mausuf. Ha, ka, ka. Asyartu mubtada, bermula syarat. Ha, ha. Al-awalu geusifeut. Oh, bermakna yang. Takheun teuk bermula syarat yang pertama. Ha. Paham kan? Bermula syarat yang pertama. Amin, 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 Teungku Anak Mandiri. Syarat yang pertama. Simak, Ikramullah. Syarat yang pertama, taharatu, itu inan. Taharatu, suci. A'dha, anggota. Minal hadasi, daripada hadas. Asghar, hadas ubeut, wal akbar, dan hadas rayeuk. Indal qudrati, ketika kuasa. Jadi meunyoe tanyoe kuasa, wajéb tamanoe junub bang adi sigohlom seumayang. Ya ka? Wajéb ta dan tateupeue seumayang. Nyang bang adi murid paleng rayeuk sinoe. Aneuk lhée boh kah. Tapi mantong jak buet bade. Yo. Bereh, bereh, bereh. Dan ka that lé ka geubantu deh. Jadi dia murid rayeuk teurimong cit, murid lhée boh aneuk, murid limong boh aneuk teurimong cit. Yo. Mandum murid teurimong. Murid keu lheueh keu tiga ka na lé peurumoh teurimong cit. Ya, meunan nyan kah? Jadi suci. Nyoe suci nyoe menjadi syarat seumayang. Meuhana suci han sah seumayang. Maka sigohlom tatueng seumayang, sigohlom taseumayang beuna tatueng seumayang. Yaitu wudhu nyoe adalah menjadi penyebab geutanyoe suci daripada hadah ubit. Meunyoe hana tabeurudhu, maka geutanyoe nyoe mantong dalam posisi berhadah kheun. Bila na hadah bak tuboh, gara-gara hana tawudhu atawa hana tameurunoe junub, nyan han jeuet taseumayang, bila sengaja dosa. Sengaja nyoe kuat seumayang aju hana meurunoe junub, dosa. Sengaja nyoe kuat seumayang aju hana tui seumayang, nyan dosa, kon göt. Kecuali tuwoe tapike mantong na ie seumayang. Rupanya gadoh ka teugeunteuk keudroe ka. Gadoh kamat keumaluan, ka turi keumaluan. Keumaluan keue, keumaluan likot. Teumpat teubiet ék, teumpat boh dan teumpat teubiet ék nyan meunyoe tamat bateue udhu. Bateue udhu hana le jamaah online nyan na phai keu iéleumé. Peuet boh sagai. Nyang peurtama keuluar sesuatu daripada dua jalan, yaitu toh ié ék nyan bateue udhu. Teumasok toh geunteut. Nyang keudua, tamat keumaluan ngon jaroe nyang putéh nyoe, meunyoe rat noe hana peue. Keumaluan keue dan keumaluan likot tamat teucukeh, crek teucukeh. Bateue udhu, atra gob, tamat atra gob, bluk tamat atra gob, bateue udhu. Hana mamak atra gob dosa apa? Tamat atra aneuk miet, atra bayi, BO mantong, bluk tamat, BO mantong, bateue udhu. Ha, tacukeh ngon atra nyoe, ngon jaroe putéh nyoe, bagian jaroe putéh nyoe. Nyan bateue udhu. Ka. Kemudian, hilang akal bateue udhu, teumasok hilang akal teungeut. Teungeut nyang hana teutap posisi nyan bateue udhu. Ka gadôh akai ureueng nyan. Ka teungeut nyan bateue udhu. Ka. Selanjutnya yang terakhir bateue udhu adalah bersentuh nyang abadi ingat. Bersentuhan kulit sidroe ureueng agam ngon ureueng inong, teumasok ngon peurumoh. Jadi kulit, meunyoe gukeh na peue. Jadi sengaja tasentuh. Lheueh tameuudhu tasentuh ureueng inong nyang ka dewasa tapi keu aneuk miet beuh. Dan juga ureueng agam nyang ka dewasa nyan bateue udhu. Bandua bateue. Nyang ajnabi tiok. Ah, ureueng nyang jeuet nikah teumasok peurumoh teuh, meunyoe kak teuh han, meunyoe mahram han teumasok. Yang maksud mahram inan adalah yang dari dasar keluarga, yaitu kak, mamak, nenek, adik. Nyan hana bateue udhu. Ah, meunan. Aneuk teuh. Teuh dak roh ta-uem aneuk teuh hana upu lah kira-kira. Ha? Ya, meunan. Nyan le nyang ureueng eunteuk geuseuntuh peurumoh geuh, liang geujak seumayang bèk lagèe nyan. Ban cit, tak tui seumayang laén sabab aneuk hék nyang le ie inoe di Aceh. Ya kan? Ya, ban. Mak tuan teuh, apa lagèe mak droe teuh. Hana bateue udhu. Ha, mak tuan. Nah, ka, ka. Nyan peue ka payah woe lôn peue. Baterai, uma baterai kanit, lakèe meu'ah. Sampai jumpa lagi, nyan wakaf tanoh. Bèk ureueng nyang maté mandum. Wakaf tanoh, bak tanoh 150 meter beuh. Nyoe aneuk miet nyoe na keumudahan nyoe. Ha, na lhèe boh geulak. Gratis mandum biaya. Dumpeue jeuet neujok, bu jeuet, breueh jeuet beuh. Aneuk droeneuh pih neujok keunoe meutuah hana biaya sapeue. Gratis 100% nyoe kabeh. Ka maté. Sampai jumpa lagi. Wallahu a'lam bishawab. Ha, ka maté mandum.